Dame ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Purian Tuhan Yesus Kristus. Diamu nakuhaholongi kami akapoparan ni Pandita Natulu. Pandita Markus Siregar, Pandita Johannes Siregar, dohot Pandita Petrus Nasution. Dia kadongan satohonan, dia ka senior, lumobi di abang, amang, guruku di son, opui purus JR Hutauru, dohot opui purus Darwin Lumban Tobing, sahat matu kita tabi sian opui purus, Pandita Robinson Butar-Butar, dang tarben nasidaro di ulau non ala nungadong jadwal tu Batam dau 3 bulan sebelumnya horas madihita hatani di bata dihita di namar ningot kita 132 tahun tohonan Pandita Bata kupilit masian 3 natar surat di surat ni Apostel Paulus tu siseanna Timoteus na parjolo sada Timoteus 4 mamuka ayat pitu saha rodi 10 ujahahon madihita pasiding ma akaturi-turian naso gabea naso marnosone pasomal-somal madirim mangulahon hal daulaton ay oti do guna ni napabusihon daging alay tu saluhut na do hasea hadaulatoni ay hanguluan nuaeng nang sugot di baga-bagahon haposan do hatai jala tau situtu jaloon ay ala ni ido umbaken lu jahita jala marukil ala makirim hita di debata na mangulu si palua halak saluhutna ale sumurung akan aporsea ima patikon jala kudahon unang mahu rohani halak midaho siala haposoon mi alai gabe tiruan ni akan aporsea maho di pakatayon di parangi di holong ni roha di haporseaon nang di hatomana saidadda tima naman jahai namangapoi nang namangajari pay maroaw unang neang roham di selehon-lehon na dihoi na pinasaha tuho marhiti-hiti panurirangon dohot pangapehon tangan ni akasitua tajaha mamuse sian 2 Timoteus sada ayat 5 tuwalu ay huingot do haporsyamu nasomar lauki na maringanan hiyan di bagasan opung muburu si Lois nang di bagasan inangmu si Oinike ale doho do di bagasan ho di haporsyai rohaku ala ni ihu paingot to asa di parata-rata ho si lehon-lehon ni di bata na tuhoi dina kuwa pehon tangaki tu ho ay dilehon do di batado tu kita ton di hagugun ton di hakolongon ton di pangarejo diri ndada ton di hatahuto ope unang maila ho maila makatidak kon tu hatai jala unang hailahon au natarhurung humokop ibana dohok mahotahe makop barita nauli siang haguguon ni di bata na parbudi 2 Timoteus 3 ayat 14 tu 17 alay anggoho say mian ma di bagasan akan naginuruhon jalan naung hina porsyami ay di botohodo na mangajar hotsa tuho huhud ala di botoho sian siete-tehon midope surat na badiai na margugu pabisuhoko
asa taruli di haluaon marhiti-hiti haporsiaon ni Kristus Jesus. Ay nasa surati sini haton ni debatado jalahasea mamudai mamicang pauliuliwon manugu-nugu di bagasan hati goran asa ripas halak di debata hobas tu ulaon nadinggan imasahana. Amang inang kurian itu kan Yesus Kristus. Surat sada dokot 2 Timoteus. Ima surat wasiat amanat tusude partohona manang pandita manang guru bibel pro diakones nang situa. Surat na ikon ganuk tokin dijaha mula-ula. Alamat segudang do naboy dapat kita sian surat ni apostel Paulusi tu seseanna tu anak ni haporsianna na margoar si Timoteus. Adong opat catatan tu kita. Di namar ningot kita di 138 tahun tohonan pandita bata. Na parjulu toktong mata pasomal-somal dirita mangulakon hadaulaton. Toktong mata pasomal-somal dirita mangulakon hadaulaton. Nang ruas nang partohonak kita. Tetaplah kita melatih diri kita untuk hidup saleh dan beribadah. Sada Timoteus 4 ayat 7 dohot 1. Hataguri na pinake ni apostel Paulus di son Eusebian namar lapatan God lines manang kesalehan manang hadaulaton. Alkitab terjemahan LAI mengatakan latihlah dirimu beribadah. Duminggan do terjemahan hatabata pasomal-somal madirim mangulakon hadaulaton. Sebab Eusebian lebih baik diterjemahkan sebagai kesalehan, bukan ibadah formal. Molotajaha anon di 2 Petrus sada ayat onom. Hadaulaton kesalehan imasada na ikon pinambahon tu haporseaon tu parangena dinggan tu habisuhon tu pangarajio diri nang tu habengeton ikon adong do hadaulaton disudi halak na porsea. Di do apostel Paulus tajahanakin porludo pabosihon daging lapatan na latihan fisik latihan badani perlu mace perlu ali umbal gadope manfaat latihan kesalehan molota guru tapa somal-somal hadaulatoni hidup saleh alai pola kita do dison hadaulaton kesalehan bukan istilah yang populer di huriatah HKBP. Jok do talesengi halak na saleh, halak na daulat. Kesalehan bukan frasa, bukan narasi yang kita anggap penting. Tapi dihami sudi partohonan, lumobi partohonan pandita. Sada syarat lo manjalo tohonan hapan di tahun. Ima dipoda tohonan pandita nomor ono. Ima ngolu namar hadaulata. Hidup saleh. Hidup saleh adalah salah satu syarat untuk bisa menerima tahbisan pendeta poda hapan di tahun nomor ono. Di 2 Petrus sada ayat 10 di doa apostel Petrus dilehon do haguguon ni hadi bataon na itu hita asaboy hita tu hanguluan doho tu hadaulato di sada Timoteus 6 ayat 10 sada di do apostel Paulus silojongon si eahan do hadaulato ni di do imana anggoho halak ni di bata pariahi mahati goran hadaulaton haporsiaon kolong niroha habengeton dohot lambok niroha termasuk do hadaulaton
ikon dieahi, dilojokon, diusahakon. Di doa apostel Paulus musai di sada Timotius onom ayat onom. Pangumuan gudang do tutu hadaulatoni anggo mardongan sabam ni roha. Alani parjolo matuhami aka partohonan pandita. Do tuamu inang amang ruas. Taingok ma hatanya apostel Paulus na bando toktong mata pa somal-somal dirita mangulahon hadaulaton. Dang marsahala sada pandita. Dang marsahala sada partohonan. Ngolodang adang hadaulaton di bagasan dirina. Tuau may parjulo uhonahon. Tuhita saluhutna. Dang adong sahala ni pandita. Ngolodang mangulu ibana di bagasan hadaulaton. Molo tapestahon tapatupa pertamiangan 138 tahun manjalo tohonan pandita Batak. Dada holan bernostalgia kita dokon akapoparan ni pandita na tului. Ale parjulu sahali asa tapaingo tugas ima pasomal-somal diri lo mangulahon hadaulaton. Napaduahon gabe sampel gabe tiruan makita disudi na pinalumehon tu kita manang ruas kita manang partohonak kita manang ama manang ina kita gabe sampel gabe tiruan makita di kumaliang lumobi di akan na pinalumehon tu kita. Di pangido apostel nama tuaido tu siseangna. Pinomat gabi tiruan si Timotius di bagasan 5 pangalaho. Di pakatayuan. Di parangi. Di holong di roha agape. Di haporsial. Di hatomanon. Ucek di kategori na parpudii. Tumagon do terjemahan na molo di pataripar. Hapolinon. Purity. Kemurnian. Hata tiruan dipakai di Tipos. Namar lapatan pola. Manang patron. Manang Peter. Gabi pola makita di nahumaliak kita. Amangina. Sahali nari. Dakkolan tu kamu. Parjolo matuau hatao. Di bagasan pangalahu. Di bagasan keadaan dia makita barani mando tuhu maliakta, tuh keluargata, tuh huriakta, tiru mau. Di bagasan pangalaho dia do barani pandita ni HKBP mandok tu ruasna, mandok tu inatana, mandok tu anakonna, tiru mau. Apostel Paulus di Filipi 3 ayat 10 mandok rap sitiru au mahamu alia kadongan. Dakolan membain surah Apostel Paulus dakolan marjanita dibain ibana do dirina gabi tiruan. Au barani do mandok tu anakoku nang turuas manang di dia piau makubasi. Anggota ringo tutiki tiru mau. Saliling 30 tahun au pandita kolan 2 hari doa terlambat. Parjolo ma alam meledak bom di Jatiwaringin. Dang boyau dungo tiki. Sobo to alanya. Napa duahon ala dang dapok nami kapal feri tu Pulau Rupa. Asing siani nang pegade tiba. Tong do hadir au di parmingguan. Pinomak 30 menit sebelum parmingguan. Di bagasan ketenangan menghadapi masalah barani doa mandok tu anakku tiru bapak. Di bagasan hayason berani doa mandok tu ruasu tiru au. Amanginang dakolan tu kami ale parjulo matu kami partohonan ale dohok do tu kamu sudi ruas ama dohot ina ikon gabe sampel ikon gabe tiruan do kita di nahumaliak kita. HKBP membutuhkan 2000 pendeta yang mau menjadikan dirinya sebagai sampel. Tapi bukan cuma itu.
HKBP membutuhkan 100.000 sintua yang mau menjadikan dirinya sebagai sampel dalam 3, 4, atau 5 hal. HKBP membutuhkan 6 juta ruas yang menjadikan dirinya sebagai sampel, sebagai contoh dalam 3, 4, atau 5 hal. Di bagasan dia mah, di bagasan pangalaho dia mah, tak kasih tutu gebi tiruan kita. Di hapor siaon, di Haringgason, di Haburjuang, di Pangarajiok Diri, di Habarania, amangina, poda ni Apostel Paulus tu si Titus, sando, pajongjong dirim, tiruan, dia ka ulaw na dinggan. Pajongjong dirim, tiruan, dia ka ulaw na dinggan. Nang anong danak na hadir rison, kita na matoras do, kita akan nongtang. Adong dompa mabata, naman do marnapuna do hata. Upeting do di halak bata, ise naman do asa ahas neng sidokonon na. Nang marsahala kita, manang pandita, manang situa, manang ruas, manang ama, manang ina kita. Ngolodang adong nabuy, ditiru ruas, ditiru danahi, siyak kita. Napatuluhon. Ado nabuy buat otak. Gudakian dosa sitong na nabuy taputihi. Siyan 2 surat ni Apostel Paulus. Tu sisian na si Timoteus si. Napatuluhon. Tapa rata-rata maakasilehon-lehon ni dibata. Natajalo. Ditiki dia pehon. Tuhita tohonan. Hapan ditoni. Di do Apostel Paulus anon di sada Timoteus 4 ayat 14 unang neang ho di selehon-lehon na pinasa tu ho marhite-hite panurirangon doho pangapehon tangan. Di 2 Timoteus sada ayat 7 nakin natajaha adong tulu di lehon tu kita di lehon ton di porbadia. Naparjulu haguguun napaduakon hakolongon napatuluhon pangarajio diri. Di sada Korin 12, sahat tu 14, tolu bindui. Secara khusus sada Korin 12, ayat 8 tu 10 sada di do. Akasilehon-lehon ni ton di tu kita, tu hamu nang tuau. Hata habisuhon, hata parbinotoan, hapor seawan, waso pamalupon, gugo patupa halongangan, panurirangon. Manada ragam ni toddi, ragam ni puda, ragam ni ajaran. Maka tahon hata naliban, pajojorhon hata naliban. Suku-suku. Dia dosi lehon-lehon, na pinasaha ni tondi itu kamu. Dia dosi lehon-lehon, na pinasaha ni tondi itu au. Na ikon toktong tapa rata-rata, tapa hembang, tapa gadda. Amangina, lam tumaju na do jaman. Lam tumaju na do jaman. Sada huria di Jerman ngamambain uji coba. Memakai robot. Gabi parhubas di huriai. Gabi parjamita. Parmusik. Au termasuk sada pandita na optimis. Dan targati hong robot manang artificial intelligence. Coma, termasuk pandita HKBP, pandita Batak. Alai, ikon terus to tapa rata-rata, tapa hembang, tagadahon, akasilehon-lehon ni di Batak. Na pinasaha na tu kita. Alani sa halinari, molo marpungu kita di son. Dada hola. Lau manggoi gokon ni KRP. Dada holan lau mardingot 130 tahun nasalpu manjalo tohonan halak bata. Alai lau paingoton dirita nang pandita nang ruas ikon tapa rata-rata do si lehon-lehon ni di bata. Na pinasahak na tu kita.
na parpudi, na paupaton. Toktong majalah situtuma kita mangulu di bagasan hatan itu hani. Toktong jala tutu situtuma kita mangulu di bagasan hatan itu hani. Di sada Timotius 4 ayat 10 tulu di doa Apostel Paulus tu sisian nai si Timotius natajahan hakim. Saya dadati manaman jahai surat nabadiai. Dadati manaman jahai. Di 2 Timotius tolu ayat 14 tu 15 di doa imana. Nunga di botoho sian siete homi surat nabadiai. Namargugo pabisuhoko asa taruli di haluawan markiti-kiti hapor siaon di Kristus Jesus. Upuye purus amang karpe meliar dua manukun siang langkatanon. 3% masih kita na hadir. Nong tamat menjaha bibir. Pada nai baru doh pada naruh. Ale husuk kumma 150 halak calon partohonan ni HKBP naneng manjalo tohonan bulan Novemberon husuk ku 3 bulan na sampu 3 masyak kamu nong tamak manjaha bibili nong pabuah-buah kamu 5 halak do sahalak nari kolan pada day baru mah husuk kuma akan yang masuk dope 250 halak 3 masyak kamu nong tamak manjaha bibil pada naru ibaru do pada narubi saya hupa balik do parjolo do hudo pada na imbaru nang pehuboto ketu STT ahli pada narubi ala molo pengalamakku molo sian pada narubi sian buku sada Musa do di jinaha kolan tolu halama pe ngamondo kodo ibad ala nita pabalik majaha siap pudi sian pada nai baru pala 3 halak amang inang kubarangi ko mamando sian langgatan nabadiahon nunga sahat auto sada kesimpulan dung 30 tahun au manjalo tohonan hapan di tahun ikon mula do HKBP itu bibel pagoda kudo urusatta sude ta urusi sude ta hatai sude ta patupa dihuriai marpestaan, parpestaon, seminar on. Lupa hita dinarumi koti imaman jaha bibil. Lupa hita dinarumi koti manjaha bibil. Buama tarbahe kami pandita mando turuas mangulu kita di bagasan hatani Tuhan. Hape kami sadiri dan manjaha bibili. Buama hamu amang inang mandok tuan akon muna ikon mangulu di bagasan hata di Tuhan ape hamu sohea tamak manjahan nang gosada evangelium Matius 10 pasal 10 bidu evangelium Markus 15 bidu evangelium Lukas 24 bidu evangelium Yohanes 21 bidu nang gosada dangadong natamak buama dohonota nggak 130 tahun apan di tahunnya HKBP tapi so jahat dibeli ikon mula do kita manginang ikon mula do kita hupaingok madiriku hupaingok ma akadongaku akaanggiku di poda tohonon nami nomor sada takas na hatahau kamu tu nasida hata ni dibata natar surat di padan narubi dohok di padan nai baru buat hamu masian hatai poda apo-apo si paingon apulapul dohok hata pamicangon hombar tu akan masa buah baenon maka tahun hata ni dibata buah membain hata ni dibata gabi ujahan poda apo-apo pamicangon moloholan lau marjamita do jinaha dibeli asau na kolkata ganut lau marjamita hujaha do sada bukui minggu naro sian Matius 10 tolu ayat 30 sada tu 35 do jamitata
Di bagasan sa bulanon, nga tulu hali rahu jaha buku Evangelium Matius. Minggu na mangikot, siyan sada Musa do. Taringot to si Joseph, di Betel. Taringot to Betel, si Jacob. Nga hujaha buku sada Musa Muse. Sudi, mulai siyan bindu sada, saat do bindu 50. Amang inang, asa marlapatan, parningotan 138 tahun. Hapan di tahun, tohonan pandita bata. Mula makita, tu bagasan hatan itu Tuhan. Mula makita, tu hatan di bata. Mula makita tu Bibil. Dakolah kata, mula makita tu Bibil. Ikon gumodang doti kita. Ikon gumodang doti kita. Manjaha Bibili. Jala dakolan hatai. Ikon gumodang doti kita manjaha Bibili. Baru pe anggoi menjadi mahapan di tahun di bataki. Amin. Mau lihat tema Tuhan. Di papunguho kami akan aposong dohot ruasmu marningon 138 tahun. Hapan di tahun ni halak batang. Jala di sokdo Tuhan. Aka poparani aka sitotas nampuri. Poparani Pandita Johannes Siregar. Pandita Markus Siregar. Dohor Pandita Petrus Nasution. Huhamolete kami matuhan sudi pakubasyon aka sitotas nampuri. Aka datua-tua nami ini. Aka perintisi. Leo manihami tondim. Asa hutiru kami. Ngulu. Nang ulahon pakubasyon nasida. Disodo kami Tuhan rapon naposom. Induk nami ditikina. Ama nami, guru nami, Opui Eporus, Emeritus Pandita Jubel Raplan, Utauru, Dor Opui Eporus Darwin Lumban Tubi. Huhamoleteo kami matuhan, sudi puda, sudi pangajariwan, sudi jamita, sudi pakobasion nasida. Ajari mahami Tuhan, mardalam di pudi nasida, mangihuton bugas nasida. Di bagasan biar midaho, di bagasan serep ngeroha. Utangnya kok kami matuhan. Induk nami Opui Eporus. Pandita Robin Butar-Butar. Nasotarbain rap doho kami di Tekyo. Ama nami Sekretaris Jenderal. Ama nami Kepala Departemen Koinunya. Ina nami Kepala Departemen Diakunya. Pasu-pasu manasida. Lampar sahalai. Lampar bisuhi nasida. Manguluhon huriang. Di bagasan hatam. Di bagasan hoduhon tuho. Pasu-pasu nang KRP nami Ketua Rapo Pandita nami. Lehon habisuhon di nasida. Lumobi Tuhan lau paradehon rapat pandita hatopan di bulan Oktober naneng roon. Pasu-pasu sudi amanami do inanami preses. Pasu-pasu Tuhan sudi naposom aka pandita nang partohona na asing. Manang di dia penasida. Secara khusus utangnya kok kami ma aka pandita nong pensiun. Homa Tuhan na say toktong, mandongani, mga puli, mga lehon dami doko gugu dinasida. Utangnya kok kami Tuhan sudi keluarga pandita. Akayanakon nami, pahupu nami, na med-med doko na maguda, pasu-pasu manasida Tuhan. Secara khusus,
Utangnya kok kami masuk di pokparan pandita na tului. Homa Tuhan nama masu-masu na sida. Gudang na Tuhan si Panginoon nami Tuhan. Ale saluhut na Pangiduan, pita, soba. Upasahat nami may. Mangasahon guar ni Jesus Kristus. Tuhan, si hokop kami. Amin.